Berêz Lîwa Mafperwer Ehmed Arif Amêdî şarazeyê serbazî poyekî rastexwe dij Duhokê digel me da bi cenabê Lîwayê gelek spas ku hîn digel me dane. Roja 11 û bi taybetî jî bi derbaskirina qonaxên bi zehmet yên destpêkên şerî em bêjin nûke em kîj qonaxê de ne. Berev hêwirkirinê yan jî berfirehbûna bazineya şerî ku Îran behs jê dikir. Belê. Kak Jivan xweşhal im. Silav bo te û bo hemî bînerêt 24 xoş tivî. Gelek spas. Nisbet nisbet vî ew ê pisyara te ev şere di gelek kêşîtin. Min bidayeta vî şerî gelek qenawatê fedaî liqaege min hate kirin. Yani gelek gotî ev şere dibîte şerekê yani xatif an dê mesela hîdadû 48 saet û 72 saet dê xilas bît. Min yani kire mal ser xwe kedîf ke ez insanekim şehrezam û şulwekerê siyasî û eskerî û ev emrê min ez hatime dinyayê ez nav vî siyasetê û vê û vê leşkerî da. Min gotî ev şere de gelek kêşîtin. Ev şere yani wextê wê sih sedê min gotî ev e bereb şerê cîhanê siyê ye. Seyda Îranê ne dewleteke sadice an Îran Îran zanîtin. Îran ev e sih sal e xwe hazir kirî bo vî şerî. Çawa? Îran Îran em zanî daimen wextê tu şerî dikey te erdê hey, te esmanê hey, te behriyeyê hey. Ewan zanî ke ev quweta Amerîka û İsraîl de musaytir bît ser ecwaa û ser behriyê. Îden ewan çi kir? Ewan yani bila bîner bizanin yani ewan nuke Îrana ke diyo hey ya li bin erdî. Bi kak jivan yani mesela em dê bêjîn yani muqarne bikin Gazze. Gazze wextê xwe wextê ew tunelê wan û nefaqê wan wextê İsraîlê dîtin ke muhtemel alem heybetî bûn. İذن Gazze wextê ev tiştekî hisar serwê bû. İran çi hisar serwê nebû. İran zanî dekefte dekefte vê telhê. İranê nuke nuke hinde tunel û nefaqet heyn yani muhtemel noşta aqlê êkî. Yani عمق wê dikevîte heta 500 metre mesela mesahet wê 300 metrin dergehê wê ferehtirin yani bi çi şekilo ve yani Amerika neşê seytare ser İranê biket. Ev canibeke. Canibeke dî wekî tehlîla min ez wextê mesela hinde cara kebîner dizanin ke ez تأييد إيران كم أن تأييد أمريكا كم لا أس بأرضيات واقع أس إنسانك يعني أكاديمي ما إنسانك ديفلوجستي وكوتشو يعني حدث يعني خو تركتن نا أز قال إيران ما. إيران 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 يعني حتى في شري يزوني تنشوا أمريكا يت يتكشت طلاخو بله. يعني او آخفتنين امریکا گریدای هر حتی اسرائیل بيجد ما 75 حتى 85 صدی سکوین هاوتنا موشکان. و هر واسا تونیل این هلگرتنا موشکان جی مشناف برینه. تو چاد بینی؟ اگر اگر هو ثابت نه راستن یان جی راستی جی وسا چک کی کیم که دست ایران ادامه ده پر که دی شر خوب کرد. كاك جوان بوركا بوركا ديف خبرة من وديف دراسات من ومتابعة من. اوان حطونا كبيج الصدي نشيوانا بون بون صاروخة. أفا إيك. يودوي بري يعني بري أفشرة يعني بوركا بوركا يعني قال كانوا كدرس أمازونين كقوته أمريكا وقوته إسرائيل الجل الجل إيراني مقارنة نهي تكرن. أمريكا يعني قوته إيكيا العالمي أمريكا ضمن حلف الناتوية بس إيراني إيراني الزوني إيران الزوني أفشرة أفشر ذي شبيتان أوان أفتون لتوان يتمزان صوريخ توان همي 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 يلبن عردي. غرب غرب سياستك هاي سياستها غربي دائما تعميمها يعني تعميمها سر هولاتيا يعني مديت اترامي قال لك جارة قلت از في شري خلال سيرو جو خلاص كم. كو سيرو افا يوزار وجا اترامي بري سيرو جو قلت از ضربك بيس از الإيران دام. يعني أم بكرديد بيجين يعني أمريكا يتكفت يبان نانو بزمارة. أمريكا بس فيتن خوب كيشتن اجفي اجفي يعني اجفي طل هنا شتن. وبلا بنرجع بزانن بري وقت صاروخ انطلاق بون إيران تقريبا يوكوربو شو أوان رادارك هاي القاعدة الإعداد القطري أو رادار هي عملاقة سعر في راداري مليار دولار. أبي يعني كاك جوان بري وقت صاروخ يعني ام شود بيجي يعني هيشتو بس اوجر يلبنفا أو إشارات الدو يعني الدو في راداري. يعني حتى إسرائيل وأمريكا الزوني اف أف صاروخات انطلاقا نوكا أف رادارا وحفت رادار دي إيران همي اجبن فبر همي بيش كرن. نوكا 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 أمريكا يوماي يوماي تشوفك كوره يو المنطقة. امد بيني يعني روجانا شو صاروخ قوي يا الإسرائيلي والتل أبيب تكفن وإيران هرد بيجيتن. أبا هيش ما نكريا يعني آه. بله. Yanî tu dibêjî ewa Ustralya jî êmaje pê kirî ku ew dê sîstemê bergiriyê bo Îmaratê bişînin êmaje ne bo wê hendê sîstemên bergiriyên esmanî yên welatên Kendavê ji aliyê Îranê ve dirbên mezin vêkeftîne. Kak Jivan, nuke ev şere sistemê bergîrî û sistemê van hemî derkeft. Em bila bizanî kes sistemê hindî Îsraîlê nîne. Îsraîlê pênc sistemê tên. Ewelen yê hey sistem El-Qubbe El-Hedîdîye, ew mualeca ehdafa qesîr el-meda û mutewessit el-meda heta 60 kîlo. Û yê hey Nîzam Or an Sehem mualeca sawrîqê plastîkî diketin heta 100 kîlometre. Û yê hey Nîzam Nîzam Sade ew ê herarî mualeca heta 200 a. Û Nîzam Miqla Dawûd û Enzîmê Dîn e. Ev enzîme hemî foşil bûn. Boçî kak Civan? Îranê min gote te ev e soh saleyê xwe hazir kirî bo vî şerî. Û bila bîner jî bizanin ev şer e ne şer e mabeyna Îsraîlê Beseke te derfet dabû min du deqe. Ev şer e bila hemî bîner bizanin. Ev şer e hemî bila bizanin ev şer e ev e ne mabeyna Îsraîlê û Emrîke û Îranê. Ev şer e mabeyna Emrîke û Sînê ye, mabemre Emrîke û Rûsye ye. Nuke ke ke ala erdul waqi'ê çêbîtin. Boçî em zanîn ev e teqrîben du sal e Emrîke û Hilf NATO çi Rûsî kir wextê zehzeha Ukrayna kir û şerê Eger ev şere şerê Emrîka û Sînê bi yanî Çîn yan jî heta Rûsya jî di çawa harîkariya Îranê bikin ev ê şerê bi kêmtirîn zerer derbas bike di berjewendiya Çînê û Rûsyayê de. Belê نوکە سەیدا ما خلف الكواليس نوکە صین و کۆریا شمالیە و روسیا مملکە رئیسیە بو بو ایرانه يعني على سبيل المثال اه نوکە بلا باخیرە کە صینی بهێتە خەلیجێ و سلاحی بەتن ئەمریکا نەشێتن vê باخیرە ئبڕۆستیتن بوشی دێزانن إذا أو سلاح يعني يعني أبا أثبت مثلا كتينا بس أوان يعني مساحة إيران كاك جوان أبا مساحة غزة غزة مساحة 350 كيلومتر مساحة إيران مليون و 700 كيلومتر يعني صد هندي غزة. مساحة القال أرمي القال أرمينيا القال تركيا القال باكستانيا أوان هندك تونيل تشيت كرين. يعني إيش من با هندك تونيل تشيت كرين ده شنا أفغانستان شنا باكستان كزوتن أف تونيل اشكرتين وشكرتين نكاسي راح رجانا يبوان تيتين. وكديف يعني شهر من يعني حتى كوريا الشمالية هند قنبلات نووي يتمصغر يدوينا يدوينا إيران. أبا جانبك. جانب دي سي اي اي بخو اعتراف كر. قلت ما بري تقريبا دو هيفا ما هزازة ارتدادي ما الإيراني ديتن. يعني إذا يعني يعني كمخفي ما وراء الكواليس إيراني قنبلة نوويجي يهي. آه. أفشر أفشر بس بلا بنار بزونيتن. وقت حرب عالمية دوي وقت تشيبوي وقت يابان تقريبا سيطرة سر أمريكا كر ضعف أمريكا أو أو قنبلها بتسر هيروشيما وناكازاكي. نوكا أس نأوى كعالمية بالزينة. يعني أزد بينم أفشر هكا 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 أمريكا خوجنا انت درفا ده شو جو انت درفا أو ده انت درفا إلا تفعيل أمم متحدة بكتن كأمم متحدة كقرار كبي تدرفا كما بيت أفشري بروستينين إلا فيتشو إلا فيتشو سبي أمريكا ده دركفيتن بوشي أمريكا أو درکتنا تو نزیک بینی چی که مثلا تایبەتی ji aliyê abor û çavkaniyên wizê pêngaveke tu bînî wisa nizîk bête havetin. اس اس تبيني يعني نزيكا بس بوشيا بس كعنجهية وغطرسو أمريكا وترامي وتصريحات تتوي يعني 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 هندكتين ام بلا عالم جي يعني بينا بزانت نا كرة ترامي شريط كتن نا كرة نتنياهو كتن كرة فقيه شريط كتن يعني بوينا خبا أه؟ فافا افا افا جانبك. جانب دي امد بيني انه حتى دولة جندوفي سعودية وامارات وسو يعني وبحرين وقطر اوان درسك مازنبر. اوان يعني حتى أمريكا أو خوبان بان. كنت بي ام ام في شري خلال هفته دو ساعات دي خلاص كاين. حتى اوان مؤيد بون بفي ضربه. بس دائما ما بس يعني بمصطلحك عسكريه هاي امد بيجين وقت تشري أكيد كاي تو دائما يعني كيموتي بو في ندونا. دائما قوته بو يبدونا دو يعني دو شيء دجمن خو أمريكا يعني ايران دون ابو كانما تشود بيجين بوريكا صناهيه ديجي خلاص بين. نوكا أمريكا و ودولة عالمي همي مفاجئ بقوته بقوته ایرانه. باشه جناب لیوای نو که اگر دیف اوا توجد بیجی راست بد شەڕێ 12 ڕۆژیە پار ساڵ ئیرانێ شەڕەکە تونتر کرد زێدەتر موشەکên پێشکەفتی هاوێتن یان ژی دوان 11 ڕۆژادا. نه نه الفون 11 ڕۆژادا بترترە و ئیرانێ حتى کە چاوە سەر چ بنەمایەک؟ چونکە ئەوە نوکە ئەمت بینین حتی. Ev ê di nav Îsraîlê jî dikevin, heta ev ê navçeyê jî dikevin. Gelek ji wan kêmtir in û hêza wan jî kêmtir e, pêşkeftina wan jî kêmtir e, ev ê 12 roja de hatine bikaranîn. Yanî eger em bîne bîra xwe, heta dîmenan jî bîne pêş çavê xwe. Belakes. Bû. Belakes, belakes kak Jivan, kak Jivan, Îsraîl û Xerb tehtîmeke mezin li ser şerî hey. Heke tu bexwe de ye, yanî ew hinde vîdyo têne tesrîbkirin Îsraîlê, Îsraîl nûkeyê keftiye şore'a kamîrêtê tesennutê yanî an kamîrêtê keşfêyê ser mala li ser bînayê te hemîya yê xirab ken. Do kes melûmata nedete, nedete, nedete cihatê dî. Ev e canibek e. Canibê dî ne her tiştek êkî dibêjtin Xerb an yê dî em Em dê doîrîn an dê bêjin ev e dirist e. Ehdas dê axivîtin, waqî dê axivîtin. Me dît wextê şerê Xezze xilas bûy ha û û û kamîra û qenewat çûne Tel Ebîb. Yanî ewan zerbeka mezin ya Tel Ebîbî day. Bo erke bo erke. Nûke dirist e ke muqarne nayête kirin ke zerba têt Îranê gel Emrîka û û û Îsraîl. Yanî nûke cenabê te te dît mesela ewan çil Îranê kirî. Îraniyê îstixdama yanî erdul mehrûqe diketin. Yel hemî erdo den. Nûke ev saruxet, ev saruxet, ev saruxet Îranê Bes tu nabînî jî mesela bo nimûne armanckirina kesê yekê yê dewletê ku rêberê bilind Ayetullah Elî Xameneyî bûye dirbeka mezin e yanî bi rastî jî yanî kesê tesewir nedikir. Tu nabînî jî ev e dirbeka mezin e ber Îranê jî ket. Seyda, Kak Jivan, eva pisyareka gelek kela we cewherî ye. Em daîmen heve çi qiyadeke li alem ba, li alemê ba, reîsê wan an heyet erkanêt wan bi vê derbê çûban barke barke xîlayê bi çar saeta di ev dewlete saqit bîtin. Bes bilekis em ê dibînîn Îran bi hêztir kevt. Baş e, çawa? Yanî Îranê wextê xwe Xaminî yanî rîsalek dabû qiyadêt xwe. Meselen gotî me pênc reîs erkan me erkan reaset erkanê teyn. Me divêtin çar îhtiyat bû ve reîs erkan hebîtin. Yanî heke ev e ka hate kuştin yê dî divra ev hate kuştin evan seyda ev eqîdeyê hay. Eqîda Îranê eqîde ku îştî şebeka enkabûtî ye. Ev e nuke Îran kak ji van Yani mebes lê serkeftina Îranê şerê eqaîdî dikit heta eger moşek û çek jî li ber destî nebin. Serkeftin eger tundê dabit. Em daimen em daimen dibêjîn me musteleheke eskerî hey, leşkerî hey, dibêjin çek çendê qewî bît, çendê mutewir bît, labud ev çeke beşerî birêve be tût înîtin. Ev çekê çi? Kê çi kiriye? Beşerî yê çi kirî? Îden em bi kurdî dibêjin hestê netewî. Ewan hestê netewî nahête muqarnekirin. Yani hestê newî hestê netewî yê Îranê 95 sedê ye, yê Îsraîlê û Emrîke 5 sedê ye. Îsraîl û Emrîke îtîmad ketin li ser quweta xwe û li ser kes seytara ser ecwaê esmaniyê dikirîn û li erdiyê kirîn. Bes kak ji van a nika meselen êk ji wan saroxa meselen nika Xeyber Şikin û û Şehram Çar. Şehram Çar ev e yanî berî saroxet berî Îranê gotî. Gotî ev saroxet me berî tabêtin ev hemî ev saroxet yanî kevnin û me divên ji van saroxa yanî em xilas bûyîn. Ez wek însaneke şehrezayeke û leşkerî û mutetebiî yanî vî şerîke yanî min gotî ev şî filmeke Îranê dibêjtin. Yanî bo min jî yanî bo sedme. Yani nuke sarox yani yani sarox yani Xeyber yani Xeyber çar ev saroxe heke ma gotî mesela dîrojewî 10 metre evî raseke herbî hey وزنوي 1500 حتى 1800 ما ديت وقت جيت غلاف الجوي وقت جيت غلاف الجوي بلند بيتين شو بدا التمثيل كان مثلا كأفا قلمة أبا شو غلاف الجوي وقت جيت غلاف الجوي أف صاروخة دهوص انشطار بيت بسرعة برقة تشيتن بابê enzumatê Îsraîlê neçêtin evî bigirîtin. Ya duwê berî wî eve dê çi ketin? Evî saruxet enqodî teyn. Ev saruxet enqodî bi hîlala bîsta heta heştê heştê saruxa tovêjitin. Saruxet erzî yê dîfa cewî Îsraîlî muamla muamla ew jî yanê çekên çekên qedexekirî ne rengê ew jî bi nepirsgirêkek hemazim karanîna wan hebû nava Îranê bi xwe ji deşaliyê nêvdewletî ve. Her çawa bi zanîn ka Nava roja yazdeh de dê rewş berevkî ve biçit. Gelek gelek xoşhal bîn. Gelek spas Cenabê Lîwa Mafperwer Ehmed Arif Amêdî ku payekî rastexwe weke şarazayê serbazî hîn ji duhokê digel me de bûn. Spas bû we.